Tóile cóitane fosón goré dé honnúnore? Zuúne zeto guná goré, zeto hóraf ham goré, manúic únore cóitane fosón goré, cóitane muhábbot goré. Allah fosón goré dé manúic ólor bútore Allar mahábub banda bointé, Allah deéi fare dé, Allah muhábbot goré dé, éçe bútottu bointé kissú kualiti lage, kissú gun lage. Ze gunor harone Allah manúic únore bicí muhábbot goré, Allah banaiyé dé jonnotor girós bana, subhánallah. Tóile gun ín ki? Ek nombor mazé Allah fosón goré dé gun óilde, zeto manúic óle nek amol goré, zeto bála amol bicí goré, eto Allah manúic íbare muhábbot goré, subhánallah. Zeto nek amol bicí goríba, eto hone muhábbot goríbo? إن الله يحب المحسنين. Allah ó maincóre muhábbot goré, ze manúic duniyair mazé bicí nek amol goré, bála amol bicí goré dé manúic únore Allah bóle muhábbot goré. Nek amol bicí goré dé únore hone muhábbot goré ze? Hoilla muhábbot goré só. E ummotor bútore Allah bicí muhábbot goré dé uggúa manúic asé, íbar nam ki nam? دنیا یہ صداقت میں تیرے نام رہے گا، صدیق تیرا نام سے اسلام رہے گا۔ E ummotor bútore Allah bicí muhábbot goré dé uggúa manúic asé, zibár nam Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu. Ibáre Allah eéngorí muhábbot ká goré? Ibá ki cúndor dé? Náki foicá ola dé? Noó. Foicá ola dé noó. Cúndor dé noó. Duniyair mazé Abu Bokkoror nek amol bicí dé tolla Allah bóle e ummotor zedún manúic asé, manúic ólor bútore Allah bóle Abu Bokkorore bicí muhábbot goré, subhánallah. Abu Bokkor hoódde íba eén uggúa sahábi. Hozorot Aisha Siddika rodiyallahu taala anha, Ummul Mu'minin, añára imandar beggúnor ma. Ibá honnúa asé? Aisha Siddika rodiyallahu taala anha. Allar Habib Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor priyotama bibi ibá, adoror bibi. 14 dinna zunab foror mazé boi Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam loi, Aisha Siddika rodiyallahu taala anha loi boiyóre hotá tiri hoódde re. Cami istiri boiyóre miça miça micthi micthi hotá hoilé sóab né guná? Sóab. Allah razi ó. Allar Rosul loiyóre Aisha Siddika rodiyallahu taala anha loi hotá hoór hoór Allar nobi hotát gorí fusár lodde, "Ó Aisha, asmanor mazé dahá zadde taragún goni di faribi né? Asmanot tara gona zane. Añára baade feresta uddú goni no fare bóle. Aishaye hoódde, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, asmanot tara gona zane ki, edún gona ogona tara?" Allar nobi formadde, "Ó Aisha, añár ummotor bútore en uggúa manúic asé, zibar bála amol ó, zibar nek amol ó, asmanot tara asé dé, tarattún bare bout beci." Subhanallah. Asmanot tara asé dé, tarattún bare bout beci nek amol asé dé, en uggúa manúic asé. Aisha Siddika rodiyallahu taala anha futki futki háñci di hoódde, "Ya Rosulallah, ibá honnúa añí hoi fari?" Hoódde, "Honnúa?" Ibá añár abba Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu. Allar Rosul hoódde, "Ó Aisha, ibá tuáñr abba no, ibá óilde Hozorot Hafsa rodiyallahu taala anhar abba. دنیائے عدالت میں تیرے نام رہے گا، فاروق تیرا نام سے اسلام رہے گا۔" Ibá óilde Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu, zibar hókumot, Hozorot Umore hókumot goijjíl dé dec ólor bútore ehón bortoman 15 wán dec óiye. Hoón ze? Ettór ekkán duniyar president. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur nek amol. Allar nobi formadde, "Ó Aisha, asmanor tara zeilla gona no za, Hozorot Umaror nek amol, bála amol ó edin gona no za." En hoiyér ar Aisha Siddika rodiyallahu taala anha nam muk andár gorí félaiye. Aisha hoódde ibá Rosulor adoror bibi. Aisha zodi nam muk andár goijjé dé óile Rosulottú foór gorá foribó né? Foribó né ze? Bibi zodi ocánti óiye dé óile cámittú razi gorá fore no fore? Náki dúm dúm done en asé dé? Islame sontrasi no cíka. Yíañra maitte maitte hoóde tinnúa, sairgúa, fañssúa. Ín Islame cíkaiye né? Ki cíkaiye? واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن. Allah Rabbul Alamine formadde, ó musolmanor jomaat, tuáñr bibi zodi tuáñr naformani goredde óile, tuáñr hotá no manedde óile, ibare dase sontrase mare fán mare de no, ibare foila cúrur mazé tin talak, sair talak de de no. Ek nomboror mazé ze maiyafua nizor cámir naformani goredde óile, فعظوهن. Ek nomboror mazé maiyafua ibare waz gora foribó, nosiyot gora foribó, summa gora foribó. Keéngorí goríba? Ó maiyafua, uzur tara hoiyé dé fúinni, maiyafua bibi aindór bóle zonnot cámir théngor tole. أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة. Ei, tura zabi ki né? Náki añí laçí laiccó? Ei, bairó. Añí beinna surar sa. Maiyafua nizor cámire razi gorí hoborot zai faijjé dé óile, haré razi gorí? Allar nobi formadde, ó maiyafuaindór jomaat ól, tuáñra zodi nizor cámire razi gorí hoboror mazé zai faijjó dé óile, Allar nobi formadde, دخلت الجنة. Moronnán baki asé dé Allah jonnotor fáisala gorí dibo, subhánallah. En hoóiyoré maiyafuaré wosiyot gorá foribó. Ó bibi, tui zodi añár naformani goródde óile, tor nomaze toré hás nodibó, tor zikir goráye, telawot goráye, bála amol goráye, toré jonnotot noni zaibó. Tottú zodi jonnotot zaito mone hoór, añár hotá mana foribó. En hoói naformani goródde íbaré age waaz gorá foribó. Ki gorá foribó? Hoódde huzur, añára waaz gorí nozaní. Toblig ola ailé góror mazé 2.5 gónta ano. Yá 2.5 gónta ainte óile hoódde cómoccá. Ami sóppune baade uggúa manúic 2.5 gónta noni zade. Mor muhútaram buzurgú dustó, ek nombóror mazé maiyafua zodi naformani goródde óile ki goitté hoiyé dé Allaye? Hodda dargúa loi maitté hoiyé dé né? Gúca maitté hoiyé dé né? Lati maitté hoiyé dé né? No. فعظوهن. Ek nombóror mazé ki gorá foribó? Waaz gorá foribó, ibá ek nombór point. Hoódde huzur, ibá bicí gobdar. Bái uggúa giyé asé, commander asé bóle. Íbar bol dahá de, baf héd mazi sáb, íbar dóñk de de añáre. Bái uggúa Australia asé, Malaysia asé. Ide forikká thiañ de de, íinor bonna, íinor bol dahá. Íba nomile waáze ham node, eén óiye de óile dui lombór foddotit zaiba. Allah Rabbul Alamin formadde, واهجروهن في المضاجع. Yar baade dui lombór, ek nombóre has nodedde óile, dhaktoror hañsé gile age normal de ocud. Direct high power asé de node age. Honnúa de de? Normal ibá hái zodi bála no, abbar aiccó. Waaz goráiye ham nodedde óile, power arekká barái di maiyafuaré wosiyot gorá foribó. Allah formadde, ó morotfuaindór jomaat ól, maiyafua zodi hotá no manedde óile, waaz gorí saili, tarforó ham nodde óile, yar baade yó telak nái, mara nái, yar baade yó sári fela nái, yar baade Rabbul Alamin formadde, واهجروهن في المضاجع. Bisána forók goríba. Ki goríba de? Bisána forók goríba mani tuñí ek górot, íbar ek górot, eén no. Iín digital zug, íbattú mobail asé, tottú yó mobail asé de óile, tui ek górot táile tui uggúa loi lain dibi. Íbar ek górot rakíle íbar zon lain di mamala cíyar gorí felaibó. Etolla bisána forók goró mani maiyafua ek górot, morotfua ek górot no. Óde óde nizor bedrumot táiba, mazottún uggúa hombol félai diba. Ibá céra utor mikká dile tuñí doón mikká diba. Ibá doón mikká dile tuñí utor mikká di. Ibá zodi akol ola, buddí ola maiyafua óiye de óile, ze cámi añáre engorí duk gorí hábar, baáre neilto noder, eilla hoctho gorí duk gorí hábar, eilla cámi ibá naraz óiye de óile Allah naraz óibo buli hoi, ze maiyafua daraitté nizor cámire bukot zai loi de óile, Allah bole zibonor guná maf gorí dibo ya. Salak maiyafua óiye de óile, Allar dhor asé de óile, ibá hámaká thani no loibo? Loibo, no loibo? Hoódde huzur, ibá loi ódde nor. Yar baade Allah Rabbul Alamin formadde, واضربوهن. Yar baade hálka maiddo, matá sai no mariba, gal sai no mariba, dak no bore fán. Ki no more fán? Dak no bore fán, gá no fán, duk no fa fán, dhaktoror hañsé loi za no fore fán. Eilla gorí uggúa mariba. Hoódde huzur, maitté hoódde na? E tin foddoti loi zodi maiyafua hotá manedde óile, nun ká no, fua ká hañder, hór ká no duos, eilla bana tuai tuai maiyafuare zulum no goris. Telakor hotá hoiyé né de? Hoiyé falla? Ibá Kuran Córifor ayat. Hoiyé né de? Toi yá íin no gorí dhairek talak do de. Íin no gorí dhairek maiyafuare zaleme marai fon maro de. Allar nobi formadde, "صنفان من أهل النار." Dui kisimma manúic bóle jahannami. Ho kisimma? Rosule formadde, "لم أرهما قوم معهم." Rosule hoódde, añár zomanat nái, aññí no dekí. Íin laásottú zai añár ummotor bútore aibó. Eçé bútore ek nomborot, "يضربون بها الناس." Zune mare, zune ki gore? Manúic ólore mare. Allar nobi formadde, jahannamiya. Tóile mor muhútaram buzurgú dustó, maiyafuaindóre telak dito hoiyé de né náki waaz goitto hoiyé de? Tóile waaz gorá foribó no foribó? Ya onorá no goilleyó maikor mazé dedde tolla, ya onorá górot hoi aiccó né, waaz fúna foribó, hoi aiccó né? Náki neço gúm zo eén hoiyó de? Onorá zai baade úzure ki hoiyé de háziri loi faribá né? Saide loi faribá dún át tulo sai. Allah beggúnore toufik dan gorouk. Tóile mor muhútaram buzurgú dustó, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame Aisha zettót mazé naras óiye, naras óiye de óile razi gorá foribó no foribó? Añár bibi zodi añár loi naras óiye de óile, aibar hotá no, cámittún bibire razi gorá foribó. Cámi zodi naras óiye de óile, ó musolmanor maiyafuain, ze cámi tuáñlla bóli dine din bór ham gorér, e cámi zodi naras óiye de óile, honikka no deké fán ratiya, cámilla uggúa de asé thánda corbot loi, cámire "Assalamu alaikum wa rahmatullah" salam diyóre zettót mazé foót dóribi, théngor mazé dóribi, cámi maf gorí donor fuáñti fuáñti, ó maiyafuaindór tuáñrár gúna Allah maf gorí dibo ya. Aisha zettót mazé naras óiye Rosule razi gorér. Kiyá bafor nam no goré de? Allar nobi formadde, "Ó Aisha, nammu kandan no goris, perecan no óbi, ocanti no óbi. Tor baf hoódiba honnúa hoói faronné? Umor óite loi kiyamot foijjonto zedún añár ummotor nek amol asé, ún beggúnor amol zodi eddá goittó dile, إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا." Allar Rosulor fuáñti Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu híjorot gorí zaibór cót gaare Hérar mazé Rosulore ranor uore cítan banai gúm niyail de thaimot fóñçor mazé sador dhúkai di di gat naçi dil de, uggúa gat tágil goi. Allar Rosulore cámne liyai, Rosulore hoóñr maribó bóli, Abu Bokkore bóle nizor fool muri dhúkai di, afore bon gorí raikkíl de thaimot, afu uggúa ai Abu Bokkoror théng sai hoóñr mari, bic zettót mazé ga gagura sai zargói, Abu Bokkore bic bóle bordac gorí no fari, Abu Bokkoror sukóttun faní fori Rosulor sainna, Rosulor ruksar mubarakot fori. Allar nobi formadde, "Ó Aisha, tuáñr bafor de asé sukór faní foijjíl de, fanír fuça ibá eddá goittó dile, tamam ummot beggúnor amol zodi eddá goittó dile honódin borabor no óibo, borabor no óibo." Mor muhútaram buzurgú dustó, etolla Allah Rabbul Alamin Abu Bokkoror nek amol beci de tolla Allah Abu Bokkorore beggúnottún bare beci muhábbot goré. Abu Bokkoror muúntu zodi honó nek amol foijjé de óile, nek amol yián ki no de? Añára nek amol gorí né náki dái de? Añárar guná beci né náki nek amol beci? Allar Rosul eddin fusár de, "Ó mor sáhabi ól." Eddin Rosule boiccé sáhabi ól loi, fusár de, "Ó mor sáhabi ól, من أصبح منكم اليوم صائما؟" Aziya tuáñrar bútore hon manúic asó, nofóla ruza raikkó de eén? قال أبو بكر: أنا. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame juab de, "Ó Rosul, Añí Abu Bakkar aziya nofola ruza raikkiya. Añí aziya ki raikki? Allar Rosul abbar fusár lodde. Ó musolmanor jamaat, فمن تبع منكم اليوم جنازة. Aziya tuáñrar bútore hon manúic asó, musolmanor zonaza foijjó de en, zonaza foillé hoán suab? Dui kirat suab bóle, ho kirat? Honó uggúa manúic zodi musolmanor zonaza foijjé de óile ek kirat suab, ho kirat? Sahabi ókkole fusár lodde, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, ek kirat maáni añí no buzí." Modinar mazé boro faár óilde honnúa? Uhudor faár. Allar nobi formadde, "Ó musolmanor jamaat, honó maincé zodi honó musolmanor zonaza foijjé de óile, Allah bóle manúic íbar amalnamat Uhudor faáror edin suab tuli dibo." Hom suab né beci suab? Zodi zonaza fori baade dofon diyé de óile, meçi diyóre dua gorí aiccé de óile dui kirat suab. Hodún? Etolla goríba né? Hé, egana óile zade ya hoborstanot. Íba añáttu baba óile zade. Hóde íba añára faijja no, zonaza foijjí to, ya za no fore. Tóile faijja de za foredde né, suab olla za foredde? Mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi fusár lodde, "فمن تبع منكم اليوم جنازة." Ó mor sahabi ókkol, aziya tuáñrar bútore honnúa asé ya, zibáye musolmanor zonaza foijjé de en? Abu Bakkar hoódde, "قال أنا أبو بكر يا رسول الله." Ó Rosul, añí Abu Bakkare aziya musolmanor zonaza foijjí. Musolmanor ki foijjí? Zonaza e foijjí. Hoán óiya? Foóila ki raikké? Ruza. Eddinotín arbar ki foijjé? Zonaza e foijjé. Allar nobi abbar fusár lodde, "فمن أطعم منكم اليوم مسكينا." Ó musolmanor jamaat, aziya tuáñrar bútore hon manúic asó, miskin ólore hána hábaiyó de en, honnúa asó? Etonor mazé Abu Bakkar hoódde, "قال أبو بكر أنا." Ó Rosul, aziya añí miskin ólore hána yó hábaiyí. Aziya añí miskin ólore ki hábaiyí? Hoán óiya? Foóila ki? Zonaza foijjé, no buzó? Ruza raikké, nofola ruza, yárbaade ki foijjé? Tesára lomborot miskin ólore hána hábaiyé. Yárbaade Rosul formadde, "فمن عاد منكم اليوم مريضا." Ó musolmanor jamaat ól, aziya tuáñrar bútore hon manúic asó, zibáye musolman biyaraimmáre saitó giyé de en honnúa asó? Biyaraimma saitó giyé de en honnúa asó? قال أنا أبو بكر يا رسول الله. Abu Bakkar hoódde, "Ya Rosulallah, aziya biyaraimma yó saiyí." Allar nobi formadde, "Ó musolmanor jamaat, ze maincór bútore e sairgán amol táibo, ekku fúañti zoma óibo, دخل الجنة." Manúic íba hoçé zaibo bóle ze? Jonnotot zaibo. Abu Bakkaror nek amol hom né beci? Ekka ekka beci né beci beci? Allar nobi formadde, "Ó musolmanor jamaat, Abu Bakkar hoódde íba honnúa hoói faro né? Zeéñtte jonnotor doroza kúli dibo, fottí ekkán jonnotor dorozai bóle, 'Welcome Abu Bakkar, ahlan sahlan.'" Fottí ekkán jonnotor geite Abu Bakkarore bóle welcome goríbo, subhanallah. Fottí ekkáne fúañti dhakibo de, íba óilde honnúa? Jonnotor fottí ekkán geite ekku cáñte dhak dibo de, uska naam hai Abu Bakkar Siddik radiyallahu taala anhu. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Abu Bakkaror nek amol beci né hom? Etolla Allah Rabbul Alamin formadde, ó musolmanor jamaat, إن الله يحب المحسنين. Zará zeto beci nek amol goríba, únore hone muhábbot goré? Zará zeto zuwa kélaibá, zará zeto burai goríba, zeto guná goríba, eto hone kúci óibo? Cóitan kúci óibo. Zuwa zeto kélaibá, guná zeto goríba, Allar naformani zeto goríba, toto cóitan kúci óibo. Allah Rabbul Alamin formadde, cóitanore kúci goréde manúic ún, cóitanor fuañti jahannamot zaiboi. Hoçé zaiboi de? Hoódde huzur, jahannam tahannam ín añáráre bói no lagaiyó. Céno ma aci rele. Aññí boddac gorí fariyum jahannamor óin. Ó musolmanor jomaat ól, jahannamor óin hodin boddac gorí fare de óin no. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, إن أهل النار يدعون مالكا. Jahannamot zettót mazé jahannami ólore dibo, óin boddac gorí no fari, hoctho boddac gorí no fari, sóijjo gorí no fari. Jahannamor daregar nam ki nam? Malik. Ki nam ze? Malik. Ín engorí hoóide mone no táke néki? Fulsuwar háne fúno de no, no. Ín 1000 bani ki aññí mosóidor mazé no hoói? Ó Allah, itará keéngori de hoói no fari. Jahannamor daregar nam ki nam? Malik. Monot táibo né? Honó sáf bazaror malik kene? No. Jahannamor daregar nam Malik. Allar nobi formadde, إن أهل النار يدعون مالكا. Jahannami óla jahannamor azab sói no fari, jahannamor óinore boddac gorí no fari, jahannamor óin hom gorí dibolla, tez homai dibolla, speed homai dibolla, Malikore bóle dhakibo de, ó Malik, boddac gorí no farir, azab ekká hom gorí de sána, óinor tez ekká hom gorí de sána, óinor speed ekká homai de sána. En hoói hoói dhakibo de hañdi hañdi. Allar nobi formadde, فلا يرد عليهم 40 عاما. Hañdi hañdi dhakibo de, 40 bosór foijjonto engorí hañdiyóre homai dibolla hoibó de, jahannamor darega Malike juab no dibo. Subhanallah. 40 bosór baade bóle ehór juab dibo, ثم يرد عليهم إنكم ماكثون. Allah Rabbul Alamine formadde, 40 bosór baade ehór juab dibo Malike, ó jahannami ól, cóitanor bondú boinno de etollá, cóitane muhábbot goré de, naformani goijjó de etollá, guná goijjó de etollá, إنكم ماكثون، يعني دائمون أبدا. Homa no zaibo, barái diya zaibo de, 40 bosór baade hoibo de ki? Ayu keén goríbo de ri, afil goríbo de, afil íba ulda zaibo, hoikká zaibo ói? يعني دائمون أبدا. Jahannamor azab ki gorá no zaibo? Homa no zaibo, bará zaibo de. Itará hoódde ibáre dhakile ham no óilo 40 bosór foijjonto. Engorí, foran óri zago fangori, hañdi hañdi hoilam de, rahám no óiyer. Allaré ekká hoói sai, haré? فلا ثم يدعون ربهم. Yar baade Allaré dhakibo, haré? ربنا أخرجنا فإن عدنا فإنا ظالمون. Ó musolmanor maiyafuain ól, jahannamot zettót mazé zaibo, jahannami óla bóle hoibo de, ربنا, ó Allah, أخرجنا, añáráre jahannamottún nelai, duniyair mazé abbar ekká cuzuk do na, nomaz fori aitam, bála amol gorí aitam, nek amol gorí aitam, forda gorí aitam, córiyotor usul mozin soli aitam, cámir hotá mani aitam, eilla zulum no goijjum. فإن عدنا فإنا ظالمون. Ó Allah, tolloi wada gorídde, añára duniyait zaiyóre ar honódin zuwa no kélaiyum, honódin sókka no kélaiyum, honódin nomaz no fori no táikkum, honódin rasta rasta dhong dhong no goijjum. فإن عدنا. Ó Allah, tolloi wada gorí de, فإنا ظالمون. Allah, di façái baade abbar zodi cúzuk dódde óile, duniyait zaiyóre zodi añára ódode guná gorídde óile, naformani gorídde óile, ó Allah, tottú hoó no foribó, فإنا ظالمون. Añára nize nize zalem boniyóm. En hoi dhakibó de, ho bosór? 40 bosór naki? فلا يجيبهم مقدار ما كانت الدنيا مرتين. Ó musolmanor jomaat ól, Allar nobi formadde, Allar hañsé hañdi hañdi azab hom goráibolla, speed aró homáibolla, abbar cúzuk magibó de, Allah bole, فلا يجيبهم. Allah juab no dibo, no dibo, no dibo. مقدار ما كانت الدنيا مرتين. Ó musolmanor jomaat ól, duniyai zedin óite banaiye, zedin duniyai hótom goríbo, eto dinor maze zeto din, eto din, eto din, dui eto din foijjonto Allah bole juab no dibo. Allah ki no dibo de? Juab no dibo de, zok de homai dibo. Yar baade Rosule formadde, اخسأوا فيها ولا تكلمون. Ó gunagar maiyafua morotfua, engori naformani gorodde, azan dile mosóit no golodde, duanor maze boi boi zua kelodde, illa fotor maze boi boi gibot gorodde, rastar maze boi boi ar zonor sodona gorodde. Allar nobi formadde, eto din baade bole Allah hoibo de, اخسأوا فيها ولا تكلمون. Aijja óite hono hotá hoi no fariba, tuáñrar muk bon gorí diya giyé. Mor muhtaram buzurg dustó, sói fariyum né jahannamor azab? Etolla Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, ó musolmanor jomaat ól, Allah Rabbul Alamin beci doya gorí hoódde, وذروا ظاهر الإثم وباطنه. Zahiri guná sári do, batini guná sári do, dilor guná sári do, zahiri guná sári do. Guná zodi ói giyói de óile Allar hañsé touba goró. Tóile ek nombor Allah dei fare de manúic ólor bútore ek nombor quality, ek nombor de asé quality, ek nombor gun ki ze? Ek nombor gun ki? Allah dei faitté ek nombor ham ki gorá foribó? Nek amol zeto beci goríba, toto hon kúci óibo? Guná zeto goríba, naformani zeto goríba, hon kúci óibo? Allare kúci goríba né naki cóitanore kúci goríba? خلائق صدا مکر دغا سے پھراتا ہے وہی راہ خدا سے۔ ہے شیطان دشمن اولاد آدم، دکھاتا ہے وہی راہ جہنم۔ Cóitanor ham 24 gónta añárare jahannamot loi zon, hoçé loi zon? Ó musolmanor jomaat ól, aijja añára guná gorí gorí, Allare naraz gorí, cóitanore kúci gorí de, e hotá monot gorá foribó, añí edde onottún niccói jahannamot za foribó. Hóde huzur, guná gorí félai keén goijjum? Allare razi gorónor honó ar amol asé né? Asé. Tóile ek nombor or maze Allah razi óde, Allah muhábbot goré de amol nek amol. Ki amol ze? Aró ekkán amol asé, ziyánor zoriya Allah muhábbot goré. Allah Rabbul Alamin formadde, إن الله يحب التوابين. Allah bole touba goróyareyó muhábbot goré. Allah hondorare muhábbot goré? Nek amol goróyareyó muhábbot goré, touba goróyareyó ki goré? Touba goróyare ki goré? Hoilla touba? Romzanor maze ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا, tasbih bar kaf, touba bar lab, dil pura zauke gunah. Te hoó ze, átor maze tosbí sóra loi, dilor maze subhanallah, subhanallah buli hoi, dilor bútore gunar gaththi loi touba goille honodin touba no hoibo. Toubaye nosuha goille Allah muhábbot gore. Ki gore ze? Toubaye nosuha hare hoó? Hozrot Ali karamallahu wajhahu. Hon no ze? Cere Huda. Allar Rosule formadde, أنا مدينة العلم وعلي بابها. Rosule hoódde, añí Modina elómor cóor. Rosúl ki? Elómor cóor. Hozrot Ali hoódde geit. Elómor ki? Cóorot táite hondúa foré? Geit bái aforé, Hozorot Ali hoódde íba eto boro sahabi. Allar nobi sallallahu alaihi wasallame goni goni sairgúa 10cúa maincóre jonnotor bocarot diyé, sáldiget diyé, hoówa maincóre? Éçe bútore sair lombor mazé honnúa? Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu. Céhere Huda, Allar nobir zamai, Allar rosulor ki? 10 bosóror mazé, 10 bosór boiyosot Islam dormo kobul goijjé de íba honnúa? Huzur sallallahu alaihi wasallamor góror mazé Allar rosulor bibi accíl de honnúa e thaimot? Hodijatul Kubra rodiyallahu taala anha. Yá musolmanor góror mazé nam nái, hodin bura nam, furan nam bole ki nam? Yá añárar góror mazé Hindu nam goillái. Ki nam goillái de? Hotija honikka raké na? Moloi sáb tará hoilé Hotija raké. Hodin bura nam bole. Allar rosule formadde, maiyafua ólor bútore sobse bála maiyafua íba honnúa? Hotija rodiyallahu taala anha. Allar rosul Hotijar górot, rosulor 40 bosór boiyosot, rosul asán gare Hérar mazé táikke, Hozorot Aisha Siddiq, Hotija rodiyallahu taala anha mazé mazé racon loi zaito, hána loi zaito, no buzó, rosul noóile mazé mazé aiyóre háito. Jibrail alaihissalam aiyóre rosulore hoódde, "Ikra, foro," wohi nazil goijjé de. Wohi nazel ói baade Hozorot Jibrail alaihissalam foóila cúrut zaiyóre matár uore, faáror uore zaiyóre uzu bana cíkaiye. Foóila wohi nazel goijjé, Kuran nazel goijjé, yar baade ki gorá cíkaiye? Uzu bana cíkaiye, faáror uore zaiyóre Jibraile banaiye, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame cíki félaiye. Allar Rosul zettót mazé aiyóre Hozorot Hodijatul Kubrar górot uzu banar, Hozorot Aliya Hodijar górot ham goittó de, ho bosóijja? Hozorot Ali fusár de, "Ya Rosulallah, one górot de ín ki?" Hoódde ín óilde uzu, ín gorí keén goré de, nomás fora foré de. Ki gorá foré de bóle? Hoódde nomás fora foré de. Ó Ali, tottú zodi mone hoilé tui ekká kolima fori félaiya. Aliye hoódde, añáttu abba adde ammattú fusár lowa foribó. Allar nobi hoódde, "Ó Ali, tor adde maa adde bafore no hoóis, tottú aijjó iman ana foros no. Tor maa adde bafore hoilé beci sodor bodor ói zaiboi, maincé zanibó, aijjó zani fare de ettón no." Eén hoiyóre Rosule maná goijjé. Tar foddin Ali aiyóre hoódde, "Ó Rosul, babare hoó no foribó, mammare hoó no foribó, La ilaha illallahu Muhammadur Rosulullah." Baf adde maare no hoiyóre 10 bosóror mazé Islam dormo kobul goijjé de íba honnúa? Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu, "Ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha. Dunyaye sujaat mein tere naam rahega, Haidar hi tere naam se Islam rahega." Mor muhtaram buzurg dustó, Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu bout boro sahabi. Ki sahabi ze? Bout boro sahabi. Hozorot Ali hoódde íba Allar nobir sair lomboror bútore hólifa. Ho lomboror hólifa ze? Sair lomboror hólifa. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, "Ó Ali, zeéñtte híjorot gorí zargói, Allar Rosule Rosulor bisánar mazé neçai aijjíl de hare?" Hozorot Ali rodiyallahu taala anhure. Hare neçai aijjíl de? Hozorot Ali rodiyallahu taala anhure. No buzó ze? Ali Allah de, Ali tu Allah de, tawbatan nasuha kake bole? Toubaye nosuha hoódde añára wa. Ó Ali, toubaye nosuha hare hoó? Ze touba goillé Allah muhábbot goré buli hoór, e touba ín hare hoó? Hoilla gorá foribó de ekká zanai do na. Touba goillé Allah ki goré? Muhábbot goré. Touba goróyalla sairgán foriskar asé. Hoán ze? Hoán? Sairgán. Ek nomboror mazé Rosul formadde, "At-taibu habibullah." Touba goróyalla ek nombor foriskar óilde, touba goróyare bóle Allah muhábbot goré. Tinnúa word mone raká foribó. Hoó word ze? Tinnúa. Uggúa Habib, Sodik, Holil. Hoó? Habib, Sodik, Holil. Monot táibo né? Hoó? Habibun, Sodikun, Holilun. Hoó ye? Tinnúa, tinúar mani bondú, tinúar mani ki? Habibun mani bondú, Kholilun mani bondú, Sodikun mani bondú, dustó. Ki hotá ze? Buijjó né ya? Mogor Habib odde Kholilor mazé bec hom. Habib odde Kholil hoó de, Kholilullah. Ibrahim Allar premot foijjé de, hone foijjé de? Allah foijjé de no, honnúa foijjé de? Ibrahim alaihissalam Allar premot foijjé de, Allah yiánore kobul gorí, Allah Kholil banaiyé, subhanallah. Ibrahim hoó de íba Allalla fol de, Alla fol de. Mogor Kholil hoó de íba Allalla fol, Habib hoó de honnúa hoi faro né, ziballa bóle Allah fol, subhanallah, Habibullah. Habibullah honnúa? Honnúa? Ín añára no zani huzur, añára sokka gola zani de. Habibullah óilde añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ibrahim Allalla fol óiye de, añárar nobilla cóyan Allah fol óiye, subhanallah. Íbare hoó de ki? Habibullah. Allar nobi formar de, ó musolmanor jomaat ól, ze maiyafua morotfua toubaye nosuha goribi, Allah bóle manúic íbare Habibullah, Allah nize muhabbot gore, subhanallah. Touba gorí aró hone muhabbot gore de? Allah muhabbot gore de. Tóile touba goille laf ne gunári? Ek nombor yián. Dui nombor or mazé formar de, ó musolmanor jomaat, tuáñra zodi toubaye nosuha goródde óile, Allah bóle zibonor gunáre engori maf gorí dibo ya. Zibonor mazé ekkáno guná no goró fán gorí, Allah bóle zibonor somosto guná maf gorí dibo ya. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: التائب من الذنب كمن لا ذنب له. Ó musolmanor jomaat ól, ze maiyafua morotfua moribar age age goijjó de gunar Allah razi óiye de éilla gorí toubaye nosuha goijjó de óile, Allah bóle zibonot goijjó de gunáin ekkáno no goró fán gorí maf gorí dibo ya. Hoó né lafiya? Enke no mati tare, hoó né? Diyan, nombor 1 ki? Allah muhabbot gore, touba gorí are hone muhabbot gore? Allah ek nombor. Dui nombor or mazé goijjé de gunáinore Allah zibonot no gore fán gorí ki gorí di fele? Hoó né ya? Monot raikba né? Beinda fusár loile háziri di fariba né? Fariba né, incállah. Tin nombor or mazé, ó musolmanor jomaat ól, ze maiyafua morotfua toubaye bóle nosuha goribo, Allah bóle cóitanore hoó de, ó cóitan, añár bonda maiyafua morotfua zune toubaye nosuha goijjé, itarare tui ar kontrol gorí no faribi, itarar sáñte añí así, subhanallah. Touba goríyar sáñte hon asé? Allah hoó de añí hefazot goríyum. Touba goríya maiyafua morotfuare cóitane duha di no fare fán, cóitane abbar nosto gorí no fare fán. Allah bóle nize hefazot gore, subhanallah. Hoó né ya? Tinnán, zuror no hoó. Tinnán, sair nombor ki hoi faro né? Ó musolmanor jomaat ól, ze maiyafua morotfua touba goribi, toubaye nosuha. Ki nosuha? Toubaye nosuha zodi goródde óile, Allah Rabbul Alamin formar de, تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Ó musolmanor jomaat ól, ze maiyafua morotfua toubaye nosuha goriba, maiyafua morotfua íba moutor ottór mazé Allar bóle házar házar rahmotor feresta hoó de, ó bonda, ألا تخافوا, no dhoras, ولا تحزنوا, ocánti no ós. Duwá cóbdo. Uggúa dhor, uggúa sinta. Dhor odde sinta. Buijjó né hotá ya? Dhor, muúmikkálla dhor. Dhor táa de óikka. Ó bazi, zaito sainne, hoi no fari, dhor lagir. Dhor ki fizor kinolla lage de náki muúmor kinolla? Buzái no fari tará ya. Hóf odde hazon buli hoó. Uggúa word óile hóf, ar uggúa óile ki? Hazon. Hoó word. Duwá. Hóf hoó de muúmikkár kinolla dhor lagon. Muúmikká zai fari no, hoi no fari, ó bazi, ukiya sek asé, moricca sek asé, tóile muúmikká né fissá? Muúmmikkar ginollá dhor lage, no buzó? Fissá ginollá sinta lage. Ó bazi, zargói zargói, bibir hotá keén gorim, añár fuainde keén goríbo, añár fuziyain keén gorí solibó, bibi keén gorí solibó, fissá falai zargói de unollá sinta lage. Fissár gunollá dhor lage né sinta lage? Hotá buzá zar né ze? Hí buzái fari no, no báiya? Mor muhtaram buzurg dustó, ó touba goríya maiyafua morotfua, Allar bóle rahámotor ferestai etunor mazé hoibó de, "Alla takhafu", hobororé no dhorás, jahannamoré no dhorás, fulsaratoré no dhorás, "Alla takhafu wala tahzanu". Fuziyain eri zorgói de keén gorí aibó, keén gorí loibó, itararé hone saibó, hone solibó, "wala tahzanu", itarallá tension no goris, itarallá ocánti no hobi, "nahnu awliyaukum", añára itarar fúañti duniyait así, "nahnu awliyaukum fil hayatid dunya wa fil akhirah". Muúmikká yó no dhorás, muúmikká añára tákiyum, fissalla no dhorás, ocánti no ós, fissá yó añára duniyair mazé tákiyum. Duniyait rakí zor goi de, únolla añára así, muúmikká ze zagat zor, zaga yíanoré no dhorás, zaga yíanor mazé yó "nahnu awliyaukum", añára tákiyum, "wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun". Ó musulmanor jomaat ól, tuáñra zodi touba eno suwa goródde óile, Allah Rabbul Alaminor fokkottún Allah wada goijjé de, jonnotor kúcxobori lo bóli ói, rahámotor feresta bóle, aññí edde onoré jonnotor kúcxobori dibo ya. Ze jonnotor mazé Allah Rabbul Alamin formadde, "Nahnu awliyaukum fil hayatid dunya wa fil akhirah, wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum, wa lakum fiha ma taddaun." Allah Rabbul Alamin formadde, ziín zubane ekrar goríbi, íin ó faibi, dilor bútore rakí diyóde, honíkkare no hoós, dilor bútore guzor de íin ó diyum, zubane ekrar goríbi de íin ó diyum, subhanallah. Tóile touba goillé laf hoán? Hoán ze? Yá no hoódde dhorar diya. Hoán? Dhorar gorí matilé guná óibo né náki sóab óibo de? Hoán? Nombor 1 or mazé ki? Ek nombor or mazé touba eno suwa goillé hon razi óibo? Allah hon, Allaye ki goríbo? Allah muhábbot goríbo, cóitan naraz óibo. Allah muhábbot goríbo, cóitan naraz óibo. Dui lombor or mazé zibonot goijjí de guná, Allaye no gorí fán gorí maf gorí dibo ya. Hoó né ya? Tin lombor or mazé Allah Rabbul Alamin aññí edde onoré hefazot goríbo, cóitane honó nuksan gorí no faribó. Hoó né ya? Tin lombor or mazé moutor ottór mazé jonnotor kúcxobori dibo, subhanallah. Etolla Allah Rabbul Alamine formadde, "Ya ayyuhallazina amanu", ó iman ainno de maiyafua morotfua, guná gorí félaiyo, ocánti nái, sinta nái, sinta nái. "Tubu ilallah, fa inni, ya ayyuhallazina amanu, tubu", ó imandar maiyafua morotfua, tuáñra dase Allar hañsé touba goró, taubatan nasuha. Hondilla touba? Háles touba, touba e nasuha. Ki nasuha? Hozorot Alittú fusár lodde, "Ó Ali, touba e nasuha haré hoó?" Mone rakí faribá né? Sóuwan cizoré touba e nasuha. Hoówan cizoré? Hoówan cizoré? Eén istigfar goillé moutor ottór mazé moulovi sáb óre ekká touba goró. Uska naam touba nahi hai. Touba e nasuha hoóde sóuwan cizoré. Hoówan? Ek nombor or mazé touba e nasuhar gún óilde, ek nombor or mazé gorí félaiye de guná, íinolla beca beci corminda ówa foribó. Gorí félaiye de íinolla beci ki ówa foribó? Aijja yar age óite, yar age óite, no buzó? Yar age zedin gorí félaiyi, ín bekkúnoré nozorot aní, íinolla aññí edde onottún corminda ówa foribó. Yián ek nombor gún, yián ki? Zarot waz fora de, ítarot waz no fúne, usuni hoddá loi berai, góror cinní fore hár, usuni ki loi bera? Ya waz fora de, ítarot gofe de dekkó na? Mor muhtaram buzurg dustó, onora aññí hoilla diyan zano de no né? Gorí félaiye de guná íinor uore ki ówa foribó? Corminda ówa foribó. Dui lombor or mazé foraez ziín adai no gorí koza di féla foribó. Ki di féla foribó? Nomaz foronne náki no? Nomaz zodi zibonor mazé no foródde óile, toubaye nosuha goríbar age, zedin nomaz no foros, nomaz ín koza di féla foribó. Nomaz ín ki di féla foribó? Koza di féla foribó. Ruza foros né náki no? Ruza zodi no rakódde óile foros ruza, ruza ín de asé, foros ruza ín koza di féla foribó. Hoó no ya, diyan. Ek nombor mazé gorí félaiye de guná ínor uore ki ówa foribó? Córminda ówa foribó. Dui nombor mazé ziín foros ebadot asé, ín adai no gorí de óile, koza asé de óile, yáni nomaz edde ruza, ziín añár uore koza tágiyoi, ín añáttu koza di féla foribó. Hoó no ya? Diyan. Tin nombor mazé, ó musolmanor jomaat, ar zonor hók zodi asé de óile di féla foribó. Ar zonor hók ki? Hodún uzuri Bormar, diya no foribó, solbe na. Tui zodi toubaye nosuha goródde óile, Bormar óile ók, Bangladecor óile ók, ek thiañ óile ók, dui thiañ óile ók, tuáñr, tuáñr zonor hók ín di féla foribó. Di no faille maf sai féla foribó. Hotá no buzí hoó né ze? Hoó? Ek nombor mazé ki? Ya alif hoile ba forai féler, ba hoile alif forai féler. Tará ken bazilam tu zano ta. Ek nombor mazé ki? Gorí félaiye de guná ínor mazé córminda ówa foribó. Dui nombor mazé foros koza ziín gorí félaiye ínore ki diya foribó? Koza diya foribó. Tin nombor mazé ar zonor hók asé de óile, ek thiañ ók, dui thiañ ók, furan ók, nuwa ók, Bormar ók, Banglar ók, Indiyar ók, Pakistan ók, ar zonor hók asé de óile ín di féla foribó. Hoó no ya? Tinnan. Sair nombor mazé dabidaror dabi gorédde ítarare razi gora foribó. Mesal, ya Mahadulok boddar gór, ya Mahakkoir boddar gór, Mahadulok bodda aññí hoódde, eçe añáro oddok asé gór. Mesal, er example, añáro ki asé? Dabi gorér. En ar zone dabi gorédde óile, íbare buzaiya zai, zeén gorí faro, eilla gorí íbare razi gorí féla foribó. Ó bái, tor nái, asé de óile dór, tui hoó thiañ lo, en ten hoiyóre, dabi gorédde íbare, dabi gorédde íbare razi gorí féla foribó. Hoó no ya? Sairgán. Fañs nombor mazé, muúmikká zibonot goijjó de guná ín no goríba de yián pakka wada gora foribó. Muúmikká gorí félaiyo de ín, muúmikká zuwa kélaiyi, sókka kélaiyi, nomás no foór, zuwa zena goijjí, cút háiyi, gúc háiyi, zulum goijjí, muúmikká no goríba de yián pakka wada gora foribó. Muúmikká zibonot no goríba de ki gora foribó? Ki gora foribó ze? Pakka wada gora foribó. Ya hoó no ye? Hoó no ye? Fañssán óiye. Só lombor mazé ki hoi faro né? Allar nobi Hozrot Ali formadde, ó musolmanor jomaat, só lombor mazé Allar etaat mazé táa foribó, bála maincór suhbotot táa foribó, bála ebadot gorí gorí, Allar ebadot mazé tái tái, nizor nofs íbare pak gora foribó. صحبت صالح ترا صالح کند، صحبت طالح ترا طالح کند. ای برادر دور باش از یار بد، یار بد بدتر بود از مار بد. یار بد آرد ترا سوی جحیم، یار نیکو گیرد تا یابی نعیم. Tuáñttú zodi bála óito mone hoódde óile, ek nombor mazé bura sáñti asé de ún, tuáñttú telak di féla foribó. Tuáñttú gom óito mone hoódde óile, hóraf bondú asé de ún, hóraf sáñti asé de ún, únore tuáñttú cúri diya foribó. E sóuwan cizor nam toubaye nosuha. Eilla sóuwan ciz rakí touba zodi goródde óile, إن الله يحب التوابين. Allah nek amol goré de únore muhábbot goré, yar bade touba goríyaré Allah muhábbot goré. Subhanallah. Nek amol goríyaré ki goré? Muhábbot goré. Zeto beci goríba, eto Allah ki goríbo? Muhábbot goríbo. Yar bade touba zodi goródde óile, toubaye nosuha, ki nosuha? Toubaye nosuha zodi goródde óile, ó bazi, yá tin zilla háçe Amir sáb Oli, Mogor Bormar mazé ar zoror háiyor din aijjó uzu uzu nolos, í mabó sai nolos, háçibo né? Honodin toubaye nosuha no óibo. Etolla ar zonor hók háiyo din bair gorí di féla foribó. Ar zonottú noóile maf sai féla foribó. Allah formadde toubaye zodi nosuha goijjó de óile Allah tore muhábbot goríbo. Subhanallah. Cúde muhábbot goríbo de dur no. Allah Rabbul Alamine formadde, فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Allah hoódde, "Ó nobi, tuáñr ummotoré hoói do, beci beci touba goríbolla, beci beci touba goródde óile, إنه كان غفارا." Allah Rabbul Alamine touba goróiyar, maf soóiyar, Allah zettór guná goríbo gorók, Allah bóle maf gorí di féle, subhanallah. Allah ki gorí di félaiye? Tanbihul Gafilin hoiyóre uggúa kitab asé. Abu Lais As-Samarkandi rahmatullahi alaihi lekédde kitab or mazé, e Tanbihul Gafilin or mazé. Agor zomanar mazé uggúa Rosulor zomanat uggúa kofon suraiya accíl. Ki suraiya asé? Kofon suraiya. Obab accíl deri. Ya sur tuddai do. Ya sur foijjonto oli boni zargói kiya? Zomana farot ói giyói de tolla. Tiya foicár obab nai ehón manúic ólot. E kofon suraiya ibá, kofon sur gorér, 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 gorér. Eddin bóle ratiya kofon sur goittó giyé dé, hobor algaiyóre, hoboror saçal tuli, zettór mazé hoor than maijjé, saádde hoboror mazé juan maiyafua uggúa zolzolar, juan maiyafua uggúa ki gorér? Zolzolar. Etónor mazé íze nizoré íze kontrol gorí nofarí, maiyafua ibá loi nauzubillah, hoboror mazé lamiyóre zena gorí félaiye, nauzubillah. Hoboror mazé ki gorí félaiye? Íze zettór mazé gorí aái zargói, etónor mazé hoborottú dhak de, "Ó Allar banda, añáre kiyamot foijjonto lai, aziya tui añáre nafak gorí hoçé zorgói, aziya dase edún maincór muúntu añáre ulenga gorí hoçé zorgói," bóli hoói, hoborottú zettór mazé dhak diyé, íte bóle hoor ín eçé zafai di, rastar mazé aái hañda cúru goijjé. En hañda hañder. Etónor mazé Hózorot Umar rodiyallahu taala anhu faiyé, Umar hoódde, "Ó bái, eéngorí kiyá hañdor?" Hoódde, "Umar, aññí beci dhoóñr guná gorí félaiyi, aññí beci dhoóñr oforad gorí félaiyi. Ó Umar, Allar oforad yián maf gorí nodibo." Hózorot Umar hoódde, "Tui ettór guná ki goijjós uçá, ín ocúbida nái. إن الله يغفر الذنوب جميعا." Allah sombunno guná maf gorí di fare de. إن رحمتي سبقت غضبي. Allaró bóle arcór mazé leká asé de, Allah duniyai banaibór age óite Allaró bóle guccá rahámotottún bare beci no, Allaró guccáttún bare rahámot beci. Subhanallah. Arcór mazé leká asé de, añár guccáttún bare añár rahámot ki? Beci. Hózorot Umar hoódde, "Tension no goris, Rosulor dorbarot zai." Hózorot Umar rodiyallahu taala anhu hañdi hañdi giyé, Rosule fusár lodde, "Ó Umar, aziya añár dorbaror mazé hañdi hañdi kiyólla aiyór?" "Ya Rosulallah, ya Habiballah, aññí hañdidde no cúde, onor dorbaror mazé uggúa en manúic aiccí, zibár hañdani aziya de asé asman foijjonto loitto sar, eilla uggúa hañdani loi manúic ainniya." Hózorot Umar rodiyallahu taala anhu hoódde, "Hoçé uibá wa?" Allar Rosule dhaikké, dhakiyóre fusár lodde, "Ó falana, tui eéngorí kiyá hañdor?" Ibá hoódde, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, aññí beci dhoóñr guná gorí félaiyi." Allar Rosule hoódde, "Duniyait nuaçe de ettór guná goijjós né?" Allar nobi formadde, "Ó musolmanor jamat, tuáñra zodi لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا أبالي." Allah Rabbul Alamin hádise kudusir mazé formadde, ó musolmanor jamat ól, لو بلغت ذنوبك عنان السماء, guná goitté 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 duniyai sái giyé goi, asman foijjonto baijjé de óile, ثم استغفرتني, Allar hañsé touba goijjó de óile, Allar hañsé maf saiyó de óile, غفرت لك ولا أبالي, edin guná Allattú maf gorí donor honó muckil no, subhanallah. Ekkán no, duiyán no, eilla tak gorí dite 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 asmanot bazé de, edin zodi guná goijjó de óile, Allattú maf saiyó de óile, Allah pake hádise kudusit formadde, ó musolmanor jamat ól, edin guná ín aññí Allattú maf gorí don honó muckil no, subhanallah. Rosule hoódde, "Tui edin goijjós né?" Íte hoódde, "Ya Rosulallah, aññí yáttun bare beci goijjí." Etónor mazé Rosule hoódde, "Ó falana, tui de asé Allar ó kursir edin goijjós né?" "Yáttun bare beci goijjí." Rosule hoódde, "Ki goijjós de hoó sai?" Etónor mazé hoódde, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, aññí uggúa kofon sur, kofon sur goittó giyé de eçé cúndor uggúa maiyafua lot faiyí, nizoré de asé kontrol gorí nofarí, hoboror mazé lamiyóre maiyafua loi zena gorí félaiyi, nauzubillah." Etónor mazé maiyafua fua dhak dedde, "Ó Allar banda, aziya de asé edún maincór muúntu tui añáre ulanga gorí hoçé zor goi, hácoror moidanor mazé añáre ulanga gén tulora, nafakir obostár mazé cúçi hoçé zor goi?" Allar Rosule fúni, Allar Rosule hoódde, "Yián to bicí dhoóñr guná, yián to bicí dhoóñr guná goijjós tui." Eén hoiyóre Rosule nam muk andar gorí félaiye, Rosule zettór mazé nam muk andar gorí félaiye, ite hoódde ar háin nái, Rosul naraz óiye dé óile añálla duniyair mazé ar honó dorbar nái. Uzu cúza goillé de murad, murad mazé goliyóre hoódde, "ہر طرف سے ہو کے ہم خوار و تباہ، آ پڑی آب تیرے در پہ یا الٰہ، تیرے در پہ ہاتھ پھیلاتا ہے جو پا لیتا ہے وہ ہر مقصود کو۔" Ó Robbul Alamin, Allar nobir rahmotor doroza bon ói giyé goi. Ó Allah, añáttu zana asé dé, tor doroza open asé. Ó Allah, tui maf gorí dile dé. Ar noóile añáre honókkan gorí félaiya. تا نگیری کودک حلوا فروش، رحمت حق در نمی‌آید به جوش۔ Allar nozdik bóle duwá fuçar bicí dam. Hoó fuçar asé? Ó musolmanor jomaat ól, raite rait bór guná goijjó, dine din bór guná goijjó, zibon bór mod háiyo, zibon bór zena goijjó, zibon bór sokka kélaiyó, zibon bór de asé zuwa kélaiyó. Aziya zodi fuañitta uçí, ó Robbul Alamin, no buzí guná gorí félaiyi, eén hoi zodi uggúa sukor faní fuçai faijjó dé óile, Allah Robbul Alamin hádise kudusit formadde, "يا عبادي", ó añár banda ól, "تخطئون بالليل والنهار", raite dine 24 gónta zodi guná goijjó dé óile, añí Allattú guná inoré maf gorí donor honó muckil nái. "فاستغفروني وأنا أغفر الذنوب جميعا." Tuáñra zodi añáttu maf sóo dé óile, añí Allah át tulonor fuañti fuañti lamaibor age tuáñrar guná maf gorí diyum. Ibá de asé eén háñde háñdedde, háinde háinde, ó musolmanor jomaat ól, "تا نگیری کودک حلوا فروش، رحمت حق در نمی‌آید به جوش۔" Sai, eén uggúa musolman tío sai, guná gorí bade háinde de ratiya. Asé né? Ó bazi ól. Eén gorí ze guná gorír, honódin fuañitte uçí hañdilam de asé né? Allah hoódde musolmanor jomaat, guná goró goi, ocubida nái, ocubida nái. Guná gorí baade añí Allar hañsé át tulibi, añí Allah lamanor age age maf gorí diyum. Ibá de asé eén háñde háñdedde, háinde háinde Allah Robbul Alamin Jibrailoré Rosulor hañsé di feçáiye. Rosulottú fusár lodde, "Ó Rosul, Allah fusár lodde manúic hone banaiye?" Allah fusár lodde manúic, Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam manúic banaiye de Allah, hone banaiye de? Allah, Allah banaiye. Hode rizuk hone de? Allah. Rizuk hábo ya hon? إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Hábar de hone? Añár sóoriye ne? Añár bebosaye ne? Hábo ya hon? Tuáñra kessú no goró, hábaibo de hone? Allah. دو چیز آدمی را کشد زور زور، یکی آب و دانه دیگر خاک گور۔ Diyan cize maincóre bóle duñra. Diyan cize ki? Ekkán óilde rizuk. Tuáñr rizuk zeçá asé, tuáñttú gáth fandi zai há goríbo. Keén asé? Hín añára ekka ekka buzí. Dol loiyé de ek zagat, ói giyé de ar zagat. Hotá no buzó? Añí goto hailla, aziya dol loilam de hoçé, TV tower, hoçé de. Fakká aái giyé de itará górot, hár górot. Rizuk hoçé asé de. Etolla añár muhtaram buzurg dustó, دو چیز آدمی را کشد زور زور، یکی آب و دانه دیگر خاک گور۔ Añár muhtaram buzurg dustó, Allar nobittú fusár lodde, "Ó Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hába de hone?" Allaye. Allah, ze Allaye banaiye, ze Allaye hábaiye, dorbarottú duñrai diye de manúic íbar guná maf gorí diye ya. Añár muhtaram buzurg dustó, Rosule hoódde íbaré tuáili aiyó, ó musolmanor jomaat ól, eto boro guná gorí baade Allattú maf saiye de, maf gorí diye ne? Etolla Allah Rabbul Alamin formadde, "فقلت استغفروا", guná goijjó ocubida nái, guná ín loi hoborot no zaiyó. Kiyá? Hoboror mazé Allah Rabbul Alamin añára goijjí de guná loi zodi zaidde óile, "القبر حفرة من حفر النار." Hobor íba jahannamor gora bonibo. Etolla Allah pake dhak di formadde, ó musolmanor jomaat ól, "فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا." Allah Allar hañsé beci beci touba goró. Touba goille cúde guná maf gorí de de no. Allah bóle ek nombor mazé, يرسل السماء عليكم مدرارا. Allah bóle zor di rahám goríbo. ويمددكم بأموال وبنين. Allah mal di modot goríbo. Allah bóle fuziyain di modot goríbo. Touba goríle. Ki goille ze? Hasan Bosori rahmatullah alai bout boro alem. Íba bóle hána kamma de dorbaror mazé boi táikke, manúic uggúa hoó de, "Huzur, añáttu uggúa fanir kúa accíl, fúai giyói, faní no fair, añáttu yó há foré, arailla farailla bekkúnottu há foré, keén goille faní faiyum de?" Keén hoó? Añára óile kurgóica ná hoiyum deri, aró dui fútha nik gorí fela goi. Hasan Bosori rahmatullah alai hoó de, "Ó bái, fanir malik hon?" Allah. Allah naraz óiye de, faní tuli félaiye. Allar hañsé touba goró, Allah faní dibo ya. Allar hañsé touba goille ki dibo? Íba giyói, ar uggúa aiccé, aiyóre hoó de Hasan Bosori, biya goijjí de 10 bosór óiye ya, biya goijjí de 10 bosór óiye, aijjó lawares, uggúa fua baf dhakibolla no fai, aró zonor fua uggúa fali sai dagoi, aijjó uggúa fua no far, biya goijjí de ho bosór, fua di fare de hone? Keén hoó? Ya hodúne fuakánor maiyafuaré ottisar goré, í maiyafuar duc né náki Allar faisala? Allah pake formadde, يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور. Ó musulmanor jomaat ól, maiyafuain óile maiyafuaindóre ocánti no goijjó. Allah hoó de añáttu zaré mone hoó taré maiyafua di. Allah zaré saá taré ki de de? ويهب لمن يشاء الذكور. Allah hoó de añáttu zaré mone hoó taré morotfua di, ar hodúnore maiyafua morotfua miyai miyai di. ويجعل من يشاء عقيما. Ar hodúnore bekissú no di añí single baza banai rakí, ín haró faisala? Íba hoó de Hasan Bosori, biya goijjí de bout bosór óiye, mazarot zai sailam, godal masóre hána hábai sailam, boiddor hañsé boiddali tabis loite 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 górot furai giyé goi, edin gorí sailam, tarfore sikissá bekkín gorí sailam, dhaktori forikká dunú zone di sailam, tarfore fua no far, ahirottún onor hañsé aiccé de fua keén goille faiyum? Hasan Bosori formadde, ó musulmanor jomaat, tui yó touba gor goi ya. Ki gor goi? Zaráttu bacca noór amol yián goríba, touba goríba beci beci. Cámi istiri dunú zon uçí uçí ki goríba dehá za? Touba goríba, Allar hañsé uggúa dua goríba, رب هب لي من الصالحين. Íba maiggílla hone? Ibrahim aláihissalame. Ibrahim aláihissalamottu bacca noóito, Hozorot Hájarattún magite magite 100 bosóror matár mazé zai haré faiyé de? Ismailoré faiyé de, tolla dua íba fori foriya, رب هب لي من الصالحين. Ene fua no maiggó. Ó Allah, ar uggúa nekkar fua do. Ki ekka, eçe ekkán ki bazai diba? Nekkar bazai diba. Ene fua magile, ite zodi hóraf ódde óile, e fua íba tónottún baró no, tór nam bála no nai. Etolla ki fua magiba? رب هب لي من الصالحين. Dua íba magiba. Íbare hoiyé de ki goríbolla? Touba goríbolla. Ar zon aiccé, "Huzur, kéti goijjí de lamba lamba moris gas, gula gas, gula nai. Añálla ekka dua goró, tabis di saiyí." Boiddor hañsé ki, boidde hoó de tabis thaki de goi, eçe de asé ashábor kaháfor nam lekí, eçe kuçá aga ura furai félaiyi, tarfore fua gula nai. Ettór mazé hoó de, "Ó bái, touba gor goi ya." Ki gor goi? Itará tiní zone giyói touba goittó ki? Hádem asé de íba hoó de, "Huzur, foila gua faní no far de íbare yó hoiyó de touba goittó, kuittó no hoiyóre touba goittó hoila, íba fua no far de íbare yó touba, ar de asé íbare yó touba." Bekkúnor ocút uggúa ká. Ettór mazé Hasan Bosori formadde, "Ó hádem, añí hoiyí de no." Allah pake formadde, فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Allah hoó de, musulmanor jomaat ól, tuáñra beci beci touba goró. Touba zodi goró de óile, يرسل السماء عليكم مدرارا. Touba goró de óile, Allah zor di ki goríbo? Faní di modot goríbo. Touba zodi goró de óile, ويمددكم بأموال, Allah mal di modot goríbo, gula gala di modot goríbo, وبنين. Touba zodi goró de óile, Allah formadde, añí fuziyain di modot goríyum. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, touba goille laf ne gunári? Allar nobi formadde, يا أيها الناس, ó musulmanor jomaat ól, ó manúic ól, توبوا إلى الله, tuáñra Allar hañsé touba goró, فإني أتوب, añí nize touba gorí, في اليوم إليه 100 مرة. Rosulottú guná asé né ze? Asé? No mato de toi, Rosulottu guná asé né? Cúdu uggúattu no, Adom óite loiyóre kiyamot foijjonto, Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam foijjonto zedún nobi duniyait aiccé, nobuwotor age yó nai, sógira guná nai, kobira guná nai, no buzó, koblan nobuwa, badan nobuwa, nobuwotor age yó guná nai, nobuwotor baade yó guná nai. Eto boro nobi, Imamul Ambiya, Ashraful Ambiya, Khatemul Ambiya, ibá yó formadde, mor ummotor jomaat ól, tuáñra Allar hañsé beci beci touba goró yá. Kiyá? فإني أتوب في اليوم إليه 100 مرة. Añí nobi foijjonto dine hobar touba gorí? Rosule dine 100 bar touba goré hoódde, hobar? Rosulottú guná asé de né? Toi Rosule touba ká gorér? No. Añáráre cíkka diyé de, mor ummot, guná goríbi tuáñra, mogor guná gorí baade touba goró. Allah deri, Allah tuáñra touba goitté deri, Allah maf goitté deri no goríbo. Subhanallah. Etollá Allah dui kisím amol goríyaré Allah ki goré ze? Muhábbot goré. Ek kisím óilde zará beci beci ki amol goré? Nek amol goré, ítararé ki goré? Tóile Allah añáre muhábbot goríbolla zodi saitó mone hoódde óile, añáttu beci beci ki amol gorá foribó? Zodi beci beci guná gorítte óile, honnúaye muhábbot goríbo? Cóitanor héstan honnán? Jahannam. Ki ze? Jahannam. Etollá Allah muhábbot goróiya, Allah muhábbot gorédde eçé bútottu boindó mone óile, ek nombor mazé zeddúr fari eddúr beci beci nek amol goríyum, ar gorí félai de gunálla beci beci ki goríyum? Touba goríyum. Tóile toubaye nosuha Allah kobul goitté hoówan ciz buli hoilam? Sóuwan. Ek nombor mazé gorí félai de guná ínor uore ki ówa foribó? Dui nombor mazé koza gorí félai de nomaz, ruza, hóc, ziín añár uore foroz óiye, ín ki di féla foribó? Koza di féla foribó. Tin nombor mazé ar zone zodi sunni foicá fadde óile, ar zonor hók añár uore asé de óile ín ki di féla foribó? Buzí féla foribó. Sair nombor mazé dabi gorédde ítararé razi gorí féla foribó. Fañs nombor mazé muúmikka zibonot guná no goijjúm de yían pakka wada gorá foribó. Só nombor mazé nek amolor uore táiyoré nizor nofsóre pak gorá foribó. E sóuwan cizor nam ki? Toubaye nosuha. Górot monot zailé monot táibo né? Zodi foóra giyé de óile añáttu fusár loiba. No buzó? Sóuwan cizor nam ki? Toubaye nosuha. Tóile touba goillé hoówan laf hoilam? Sairgán. Ek nombor mazé Allaye ki goré? Enkén foórai félai dikkén de. Touba goillé hone muhábbot goré? Allah, ek nombor. Dui nombor mazé touba goillé goijjé de guná no gorí fán gorí Allah ki gorí dibo? Maf gorí dibo. Tin nombor mazé Allah hefazot goríbo, cóitan ar nuksan gorí no faribó. Sair nombor mazé mootor ottór mazé muúmikkar odde sin fuisor Allah tension odde dhoror kúcxobori Allah kúcxobori dibo, alhamdulillah. Etollá Allah Rabbul Alamine añára beggúnore hás gorí e hoiyé din mozin amol gorí, nizor zindigi asé de yíanore nek amol goríbolla, gorí félai din Allar hañsé toubaye nosuha goríbolla toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.